Motto tego wiersza dotyczące urodzin naszego prawnuczka, najstarszego, brzmi tak. Zakwitnąłeś w naszych sercach tak niespodziewanie, Ty źródło życia, pragnienie, kochanie. Od dziś na zawsze będziesz nasz, kochany, dla nas przez Boga i miłość wybrany. Kochany Tytusie, wiem, że powoli już mija mój czas. Niedługo, przepraszam, na ciebie czekać będę hen tam, ale zanim zwinę płatki, stając się schniętą różą, mam dla ciebie trochę czasu przed ostatnią podróżą. Dlatego szybko muszę ci dać coś, co w życiu będziesz mógł garściami brać. Na początek drogi dam ci dobre słowa, aby mowa twoja była szmaragdowa, żebyś w ciepłym słowem i zdrowym rozsądkiem dla wielu mógł być przystanią, zatoką, przylądkiem. Oczy ci zaleję ogromem miłości, by w nich nie było cynizmu, próżności, by z nich tryskała wrażliwość i siła, a prawda jak lampa niech będzie świeciła. W uszach muszę ci tak zestroić dźwięki, byś mógł usłyszeć słowa nie tylko piosenki, lecz także jak hałasuje podczas burzy deszcz, jak grywa na skrzypcach jesienny świerz, jak trzaska suche smolne łuczywo, jak wiatr począsa słonecznika grzywą. Nauczę cię milczenia i ciszy, bo zawsze w ciszy najwięcej usłyszysz. Narościesz, jak bramę serce ci otworzę, będzie ciężki od dobroci, tak jak kłos ze zbożem. Gdy w nim miłość już dojrzeje, której nigdy dosyć, naucz się, kochany wnuku, jak ją masz roznosić. A gdyby ci przyszło mocować się z życiem, to prośby do Boga musisz wykrzyczeć, wyszeptać, wymodlić, wypłakać po nocy, z ufnością wzywać Jego pomocy. A swoje problemy, mój jedyny, rozwiązuj, szukając ich przyczyny. Jeszcze na koniec wysłuchaj przesłania tego, co powie ci babcia pra. Za wszystko w życiu, co otrzymasz od Boga, podziękuj i powiedz: Bóg zapłać. Przewodnim hasłem twojego życia niech będzie miłość i wiara. Tego ci życzą serdecznie pradziadek Kaziu i prababcia Barbara. Moje drugie imię dla każdego dziecka to babcia Basia Gwiazdeczka. Dziękuję.